อย่ามัวแต่ตั้งท่าสิลูกนะ Don't have to find the right position. เจอจ้าไปเลยลูกอย่า Child ตั้ง out. ท่าอย่ารอเวลา Child out. Don't have to wait up อย่า for มัวแต่ anything. Not ขนาดจิตแบบไหนซะก่อน worried about what state of the mind, what condition your mind is. It isn't about mind together with everything. Instantly. Don't waste your time trying to find any right composure. Blooming and let go of the blooming. Carry out great compassion. Be in the mode of great compassion already. Start blessing right away. It isn't about mind or not mind together with everything. With everything. With everything. ของจริงแค่ลูกน้องนิดเดียวก็เลย Originally, only you pay a little bit of homage. You already overpassed the truth. แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ But I'm not blaming you. ไม่ได้ว่าอะไร I'm not criticizing. ของจริงแค่ลูกน้องนิดเดียวก็เลย Originally, เลยหมดแล้ว you only pay a little bit of homage. You already overpassed the truth. It isn't about mind or not mind. มันไม่ใช่พฤติกรรมทางจิตลูก It isn't about any behavior of the มัน mind. ไม่ใช่ตัวปฏิบัติ It isn't any practice. It is not about cultivation or ไม่ใช่ตัว contemplation. เจริญ It isn't about any of the body or mind practice. It is only direct nibbana and nirodha. It isn't about mind or not mind. That is, มันไม่ใช่ตัวปฏิบัติลูก it isn't about practice. แต่ลูกไปน้อมนิดเดียวมันก็เป็นตัวปฏิบัติแล้ว So มันเลยแล้ว when you only pay a little bit homage, feel a little bit of respect, การน้อมของ you ลูกเนี่ย already มันเป็นตัวก่อ overpass. เกิดไปเรียบร้อยแล้ว You already starting something arising already. That is a practice. That is a state of the mind that arise already. ฟังดีๆนะลูกนะถ้า You ฟัง have to ดีๆแล้ว listen จะ up, ไม่เหลืออะไร listen up carefully, and it won't be anything else. It won't be ฟังดีๆมันจะ anything มี left. ทั้งจบตามและจบช่วยสัม It ภา will ระพร้อม end กันไปลูก and end for the samsara accordingly if you listen very well. ไปหลงเจริญกันซะเจริญไปหมด You have been deluded in in practicing the body and mind, นี่รอดไปหมดเลย overpassing the truth. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ It isn't about mind or not mind. สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวเนี่ยไม่เกี่ยว Something that isn't about relating or not relating. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว Something that isn't related to the non-relating itself. สติไปเลยลูก Use the reminder that ends itself. นุสติที่ตัดสรุปกันในนุสติไปเลย The reminder that enlightened in แล้ว itself. ก็ใช้กับสังสารวัฏลูก And use it with the samsara, for the ทุกอย่างไปด้วย samsara, กัน with everything together simultaneously. It isn't about mind or not mind, simultaneously with everything. เรียกว่านิโรธและนิโรธช่วยนิพพาน That และนิพ is พานช่วยไปด้วยกัน nirodha and nibbana for yourself and the samsara simultaneously ช่วยไปด้วยกัน to end together with the อย่ามัว samsara. แต่หลงงมงายกับตัวปฏิบัติอยู่ลูก Don't be fixated and obsessed with practicing the body and ตัวปฏิ mind. บัติมันเป็นตัวปรุงแต่ง The practice of body and mind is a fabrication of the mind. It is a delusion in arising and ceasing in itself. The นิพ practice พานนี่ไม่เกี่ยวกับ nibbana ระดับลูก has nothing to do with arising and ceasing. นิพพานนี่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งนิพพาน Nibbana has nothing to do with nibbana itself. มันไม่ใช่สิ่งเกิดดับนิพพาน It isn't about arising and ceasing of anything. ที่เกิดดับเรียกว่าเป็นตัวปฏิบัติลูก Arising and ceasing is ลูกไปเจริญ practice. ตัวไหนก็เกิดดับนี่ตัวเจริญ Anything that you cultivate, you have arising and ceasing. ลูกปฏิบัติตัวไหนมันก็เกิดดับในตัวปฏิบัตินั่นลูก You practice anything that is arising and เรียกว่าตัณ ceasing หาปรุงแต่งธรรมะ in that ทานปรุงแต่งธรรมะ that is a fabrication of Dhamma. The fabrication to practice anything, practice ตั Dhamma. ณหาประทานปรุงแต่งธรรม That is delusion, attachment, มันก็เลยเกิดการ of Dhamma เกิดการเกิดดับกันในธรรม resulting in karma overlaying Dhamma. ส
that, ที่ตามมา and make it คือ arising and ceasing in Dhamma. ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหา And น that รกเป็น result ที่รอง in รับตัวปฏิบัติทั้งนั้น realms of existence from the highest heaven to the lowest hell. ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เกี่ยว This เลย has nothing to do with Nibbana, not even one bit. ดังนั้นลูกก็อย่าเสียเวลา So don't waste your ไม่ time. เกี่ยวเอง Don't waste your time and recall it isn't related to the non-relating itself. ถือเลยลูกทุกอย่าง With everything. ที่ไม่เกี่ยวกับไม่ It isn't about my or not my, with everything. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ลูก It isn't about mine or not mine, recall that. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด It isn't about attached or not ไม่ attached. ใช่ตัวบำเพ็ญไม่ It ใช่ตัวปฏิ isn't บัติ about cultivation or practice, body or mind. นิโรธตรงๆนิพพานตรง It's a direct nirodha, direct nibbana, directly. ของจริงอะแค่ลูกน้อมนี่ก็เลยแล้วลูก Originally, the original truth, only when you pay respect or pay homage to ดังนั้นใน anything ตั you วน้อม already ลูกมันจะเป็นของ overpassed. ปลอมอยู่ไง So, your respect, your homage to anything นะ that isn't ไม่ real, ต้องพูดถึง that พฤติ isn't กรร the มเลย truth. ลูก We don't have to talk about any มันเป็น other เรื่องกรรมที่ behavior. ลูกสร้างกันมา It's all สร้างกรรม about ใส่กันมา karma. มันก็เลยเป็นแบบนั้น All your น้อม habit, น้อม the habit that you have created over time, is all karma. It isn't about nibbana or the truth, not at all. เคารพไม่เคารพอะไร Respect เคารพอะไร or มันเป็น not กรรม respect ใส่ลูกสร้าง anything กันมาเองทั้งนั้น is only the habit that you have created, you have developed. ลูกกับนิพพานตรงๆเลยได้ไหมนิโรธ So ตรงๆ be เลย direct, สิ่งที่ไม่ be เกี่ยวกับ direct ไม่ to ไม่ไม่ nirodha ไม่ตรง and nibbana. It isn't about mine or not mine, like that. ๆจบตัววิปัสสนาไปเลยลูก In จบตัวกรรม the ฐานไปเลย vipassana จบตัวบำเพ็ญ and ไปเลย meditation and any cultivation, right there and อย่า then. เอาตัวบำเพ็ญไปหลอกเขาอย่าเอาตัวกรรมฐานไปหลอกเขาอย่าเอาตัววิปัสส Don't นาไปหลอก deceive เขาอย่าเอาตัว one ภาวนาไปหล another. อกเขา Make other people delusional in practicing body or mind with vipassana or meditation. เพราะว่ามันเป็นโมหะตัณหาอุป That ทาน is ปรุงแต่ง delusion ทั้งนั้นลูก and attachment. That is not Dhamma. มันไม่ยุติก็ตรงๆไงมันไม่ยุติ It doesn't ก็ end. ตรงๆ It doesn't end the ending มัว directly. แต่ปรุง Only แต่งทำหลอกกัน fabricating Dhamma, deceiving one another through ก็ practice. เลยกลายเป็นประเพณีปฏิบัติกลาย And เป็น it ประเพณี become ที่ทำ traditional ตามมามากมาย In Dhamma, in Buddhism, from generation to generation. รู้ว่าต้องตรงสิไม่เกี่ยว Be ไม่เกี่ยว direct. เอง It จบ isn't. ตรง It isn't related to the non-relating itself. That is a direct ending. It isn't about mine or not mine. ๆไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง Mine, even the mind itself. That is to end the ending directly. ตรงๆต่อการจบตัวจบเอง That is through the ending. นั่นจริงไม่มันไม่ต้องไปมากวิธี Don't have to be a lot. มาหากุณาไปตลอดเวลาเลย Not have to do any ritual. That is great compassion forever. It isn't about mine or not mine, constantly all the time. To have ไม่ great ต้องไปห่วง compassion. กราบไม่กราบไม่ต้อง Don't ไป worry ไหว้ about ไม่ไหว้ไม่ต้องไปห่วง how สวดมนต์ to ไม่ pay ได้สวดมนต์ respect, ไม่ how ต้อง to ไปห่วง bow, how to make a prayer, to recite or chanting. Don't have to worry about all that. It has nothing to do with Nibbana. ยุติตัวยุติเอง End ตรงๆเลยลู the ก ending directly. จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว From not เอง relate จาก to ไม่ the non-relating ตัวไม่ itself. ตรงๆ From the mind directly. ไม่ยุติตัวไม่เอง Mind ไม่เกี่ยว ends ยุติตัวไม่ mind เกี่ยว itself, เอง not relate, ends not relating itself. ไม่จบตัวไม่เอง Mind ไม่เกี่ยว ends จบตัวไม่เกี่ยวเองตรง Mind itself, not relate, end not relating itself. ๆไม่เกี่ยว Directly. ไม่เกี่ยวเองเนี่ยสิ่งที่ Not มันไม่ relate เกี่ยวแม้กระทั่งตัว to ไม่ the เกี่ยวเอง non-relating เนี่ยเรียกว่าไม่ itself. เกี่ยวจบตัวไม่เกี่ยวเอง That is how not relate ends not relate itself directly.
เริ่มนิดเดียวมันก็เลยแล้วลูก You start anything, you already overpass, already ต่อ overpass ไปก็ให้ Nibbana เป็นเนื้อ and หา the พระม truth. หากรุณาพร้อมกันทุกอย่างไปตลอด And now on, be the essence, embody the essence of great compassion on and คือ on. อะไร What is that? How ก็ is ไม่ that? เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่ก็คือทุกอย่างนั่นเอง Not ไม่ relate เกี่ยวเอง to the non-relating itself with everything that is to carry out the great compassion. มันจะมีผลต่อการดับล้าง It will ล้าง have ไปในทุกสิ่งทุกอย่าง an พร้อม effect กันนะเรียกว่ามหาก to รุณา empty out and extinguish everything in the samsara that is to have great compassion. ปรับเข้าสู่โหมดแห่งมหากรุณาไปเลยลูก Be in the mode of great compassion. ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง Not relate to the non-relating itself with everything. Carry on พร้อ like มกัน that. ไปกับกิจวัตรกิจ With กรรม all กิจวัตร your ทุกคน daily routine, all your activities in your life. ทุกอย่างก็จะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว Everything เอง is จะไม่ from ยึด not ตัวไม่ยึด relate เพราะมันเป็น to the เรื่องการ non-relating งาน itself, นะ not attached to the non-attachment itself. Recall this, recite these sentences while you are doing your activities. ไม่ต้องไป Go แยก on นิพพานออก with จาก any กัน activity เป็น in นิพพาน your ละ life. แทน You don't have to separate Nibbana from anything, from your life, but be with ไม่ต้องไป everything. แยกนิพพานออกจากหน้าที่ไม่ต้องไปแย Don't ก have วิ to มุตติออกจากหน้า separate ที่ vimutti นิพพา or นละหน้า Nibbana ที่แทนวิมุตติ from your พ้นด้วยในหน้าที่แทน responsibilities or your duties, but use Nibbana and vimutti to liberate your duties and responsibilities instead. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดมายึ It ดไปด้วย isn't กัน about ในหน้าที่ attached or not attached together with your duties and responsibilities. ไม่ต้องไปหลุดพ้น Don't จากหน้าที่ try หลุดพ้นช่วยทุกหน้าที่ to การงาน liberate แทน from your duty, but to liberate your duty instead. นั่นแหละ Liberate จึงเรียกว่าเป็นการ for the โปรด duties. That is how you bless. ไม่ใช่หลุดหนีถ้าหลุดหนีมันไม่ Not ใช่การ to โปรด liberate from anything. If you try to liberate from anything, you're not blessing. มันไม่ใช่นิพพานจากอะไร It isn't Nibbana from anything. If you try to have Nibbana, to reach Nibbana from anything, that isn't great compassion. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดมายึดไปด้วย It กัน isn't ทุก about อย่างทุกอย่าง attached or not attached with everything. Everything. โอเคละ That's it.อย่าไปแยกนิพพานออกจากสา Don't มีออกจากภรรยาออก separate จากบุตรธิดา Nibbana ออกจาก from ครอบครัว husband, ออกจาก wife, วัฏออกจาก children, สัตว์ samsara, or sentient beings. Đừng tách Nibbana ra khỏi con trai con gái, đừng tách Nibbana ra khỏi luân hồi, đừng tách Nibbana ra khỏi chúng sinh. มันคับแคบ That is limited, มันคับแคบ very limited. Nó hạn hẹp. อย่าไปแยกความหลุดพ้นออกจากอะไร Don't separate a liberation from anything, ให้เป็นหลุดพ้นช่วย but to liberate for everything instead. ที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไป It ด้วยกัน isn't about ไม่ได้หลุดพ้น attached ช่วย or not attached together with everything. That is how you liberate for everything. แต่ถ้าหมายถึงความไม่ยึดติดเนี่ยมันจะหลุดพ้นจากสรรพสิ่งไง If you only focus on non-attachment, it means that you're not attached to anything. แต่ถ้าหมายถึงไม่ยึดหมายถึงไม่ยึดติดเนี่ยมันจะกลายเป็นหลุดพ้นจากอะไรอะไร Nghĩa là If you're not attached, it means that you're not attached to things. มันไม่มีเนื้อหามหากุณา không có cốt That doesn't have an essence of great compassion. You have to listen again. It isn't about attached or not attached. แล้วก็ไปด้วยกันเลย And it has to go together with everything. คลายช่วยหลุดช่วย That is to liberate and release for everything. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น Something that isn't about liberated or not ไปด้วย liberated. กันเลยทุกอย่าง Together with everything. มันก็จะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วย That ไปด้วย is กัน how you release and liberate for everything. ไอ้อย่างเนี้ยมันไม่ได้หลุดจากอะไรไม่ได้พ้นจากอะไร That แต่มันกลายเป็นหลุดช่วยพ้นช่วย Isn't you trying to liberate from anything, but it is you liberate for everything, with สิ่งนี้แหละที่ everything. เรียกว่าโปรดสัตว์ตาม That is พระองค์โปรด
how you bless sentient beings, 原來 the same as all the Buddhas and 沒 Mahabaramis. 有種性要點樣？ ไม่ใช่คุณไปสร้างคตินิยมขึ้นพอจะหลุดจากอะไรจะพ้นจากอะไรจะหมด It จาก is อะไร like you ไม่ create ใช่แบบนั้น any mindset and fixate on it to be liberated from anything, from this thing, from that thing. แบบนั้นมันไม่ใช่แบบมหากรุณาขององค์มหาบารมีมันเป็น That เรื่อง mindset ของความ isn't เห็นแก่ about ได้ great compassion of Mahabarami, but it is for benefit only oneself. ก็เห็นแก่หลุดเห็นแก่พ้นไง Only reach for liberation for จะ oneself, เอาหลุดเอาพ้น trying to hold on to the liberation for นั้นให้ oneself. ปรับใหม่ปรับบัญญัติใหม่ลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น You have to change that idea, to shift that idea. It isn't about liberated or not liberated. มันจะได้ไม่หลงเอาพ้นไม่หล So ง you เอา won't ไม่ be พ้น deluded in trying to liberate it or not liberated from anything. มหากรุณาที่ That เขี is ยนกันไป great compassion that is imbalanced with the samsara throughout. ช่วยกันช่วย To liberate and release everything all at once. ถ้ามันยังมีงานมีหน้าที่อยู่ If you still have ช่วยงาน any work ช่วยหน้าที่ or ไป any ด้วย responsibilities, ไม่ใช่หลุดจาก you งาน just liberate your work and your duty, not to try to run away from it or try to be liberated from work or responsibility. Keep on liberating ช่วยกันโปรด until there is none. Help one another to bless. คำว่าทุกอย่างเนี่ยคำว่าเหมาะถือเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะหน้าที่การงาน The word everything, it doesn't mean only your work or your duty, but it means everything. ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเองมันคือทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะ It's หน้า not ที่การงาน related to the non-relating itself. It is for everything, not just your work. มหากรุณาดีๆเนาะ Have great compassion. Be careful. Be careful. หรือว่าลูกทำงานลูกทำหน้าที่อยู่มันก็ไม่ได้โปรดอยู่เฉพาะแค่งานหน้าที่เพราะมันคือทุกอย่าง When you recall the word everything while you are working or you doing your duty, it doesn't mean that you only bless your work or your duty, but you are blessing everything is beyond your work or your duty that you are performing. Once you recite the word everything, ทุกอย่าง it is beyond what you're doing. มันก็ Everything. It will happen ดูดำ accordingly. ริอย่างไรมันก็ตามนั่นแหละตาม Every ที่ time you think of the word everything, it will happen เพราะว่า automatically ทุกอย่าง as you ทุ think. กอย่างไปเรื่อย It is everything. It's beyond what you are มัน doing. ไม่มาแคบอยู่แค่ทีละ It's อย่าง not ทุกอย่าง limited to one thing, one ห or รือ two ที่มันหลง things. แคบอยู่แล้วทีละอย่างสองอย่างมันก็จะเลิกแคบไปเองเพราะคำว่า What ทุก you อย่าง are นั่นแหละ deluded in fixating on one thing at a time. If you recall the word everything, it will go beyond that, and you won't have delusion in focusing or limit anymore. It will become limitless. It isn't about mind มีประมาณไป or not mind. It will become limitless. No limitation. โอเคแล้ว That's it. โตละ